trzeciej nad ranem walenie do drzwi. Idzie tako zaspano kobieta otworzyć. Kto tam? Ja jest twój chłop. Puść mnie. Mikaj cię nie puszcza. Zajrzeć jest złożarty jak świnia. Wracaj stamtąd, skąd żeś przyszedł. Ale ja mam piękne kwiatki do pięknej kobiety. Wracaj stamtąd, zresztą wsadź sobie jakaś te kwiatki. Ale ja mam piękne kwiatki do pięknej kobiety. Mikaj cię nie puszcza. Ale wiecie, walił tam jeszcze jakiś czas. Ona go nie puszczała. No w końcu i się żal go trochę zrobiła, pomyślała. No mój chłop, no pójdzie sąsiadka do roboty, ona jest taka zołza, jak ona to go obejrzy, to zaś nagodą na całej wsi, jako ja jest to też zołza. W końcu otwiera mu te drzwi, patrzy się, no kaj masz te piękne kwiatki? No, a jaka jest piękna kobieta?